Adhu, pas bâdâ sèttong, ya Allah. Nèka alhamdulillah sèttong nèka termasuk santrè dâjâ pedalaman. Dhimèn èghibâ bi' kèyaè ka Madhurâ. Panabi ta' pernah polana è compo' kèyaè nèka bi'-dhibi'ân. Polana compo' bânnya' na'-kana' dâri Pontianak, pas buru ka compo', pas neng è compo'. Nèka bân rèng towana pegghâ' pon. La tadâ' komunikasi, tadâ' hubungan nèka sampè' towa la pagghun neng è compo' nèka. Bi' rèng towana ta' èpon-telpon nèka. Èpabâliyâ polè ka' kessa, tako' kafir polè, polana rèng towana nèka la ta' Islam, jhâ' dâjâ pedalaman. Kèng nèka, alhamdulillah, lo' patè dhujân ka nasè' nèka. Lo' patè dhujân. Jhâ' rèngan pètè' sè èkakan. Bi' tatangghâ ghulâ èghighiri, apa lè mè' pas ngoburân ghârângan kakè. Pètè' dhing tatangghâ èpaghemmet, Ka'. Cekcek èkakan. Bi' ghulâ èghighiri, jhâ' ngakan cekcek, Cong. Nyarè tekkè' rajâ'ân ko bi' ghulâ. Ko ta' man-toman sakalè. Abu cang ghulâ. Jhâ' sakènga santrè dhi' ghulâ, Pak. Nga' nèka kabbhi makè ngobuwâ 3.000, ta' apa-apa.